Amadísimos hermanos, hermanas, muy buenos días. Hoy celebramos desde Colombia, también para el mundo, en todos los países donde nos reunimos hoy a rezar, la exaltación de la Santa Cruz. Y queremos invitarte para que en este tiempo pascual la cruz sea la luz de tu existencia. Recemos con toda el alma, hermanos míos, y hoy tener en tu familia, en tu trabajo, la exaltación de la Santa Cruz. También con la repetición del nombre Jesús. Recuerda que ante el nombre de Jesús, toda rodilla se doble y huye Satanás. Jesús, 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 Jesús. Mil veces Jesús. Y seguramente todo el día nos dará muchas más veces Jesús, Jesús. Mientras vas de camino, mientras vas al trabajo, mientras estás haciendo las obras de casa, en el estudio, o sea, mientras vas, mientras esperas en una fila en un banco, lo que tengas que hacer hoy, marcado por Jesús, Jesús. Tu cruz, Señor, me hace ver la luz. Tu cruz, Señor, cruz gloriosa del Señor resucitado. Señor, abre mis labios y mi boca proclamará tu alabanza. A Cristo Rey, Señor, que por nosotros fue exaltado en la cruz, venid, adorémosle, aleluya. Aclama al Señor tierra entera, servid al Señor con alegría, entrad en su presencia con aclamaciones. A Cristo Rey, Señor, que por nosotros fue exaltado en la cruz, venid, adorémosle, aleluya. Sabed que el Señor es Dios, que Él nos hizo y somos suyos, su pueblo y ovejas de su rebaño. A Cristo Rey, Señor, que por nosotros fue exaltado en la cruz, venid, adorémosle, aleluya. Entrad por sus puertas con acción de gracias, por sus atrios con himnos, dándole gracias y bendiciendo su nombre. A Cristo Rey, Señor, que por nosotros fue exaltado en la cruz, venid, adorémosle. Aleluya. El Señor es bueno, su misericordia es eterna, su fidelidad por todas las edades. A Cristo Rey, Señor, que por nosotros fue exaltado en la cruz, venid, adorémosle. Aleluya. Gloria al Padre y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. A Cristo, Rey y Señor, que por nosotros fue exaltado en la cruz, venid, adorémosle. Aleluya. La cruz gloriosa del Señor resucitado es el árbol de la salvación. De él yo me nutro, en él me deleito, en sus raíces crezco, en sus ramas yo me extiendo. Su rocío me da fuerza, su espíritu como brisa me fecunda. A su sombra he puesto yo mi tienda. En el hambre es la comida, en la sed es agua viva, en la desnudez es mi vestido. Angosto sendero, mi puerta estrecha, escala de Jacob, lecho de amor, donde nos ha desposado el Señor. La cruz gloriosa del Señor
resucitado. Es el árbol de la salvación. De él yo me nutro, en él me deleito. En sus raíces crezco, en sus ramas yo me extiendo. En el temor es mi defensa, en el tropiezo me da fuerzas. En la victoria la corona, en la lucha ella es el premio. Árbol de vida eterna, misterio del universo, columna de la tierra, su cima toca el cielo, y en tus brazos abiertos brilla el amor de Dios. La cruz gloriosa del Señor resucitado es el árbol de la salvación. De él yo me nutro, en él me deleito. En sus raíces crezco, en sus ramas yo me extiendo. Subió al árbol santo de la cruz, destruyó el poderío de la muerte, se revistió de poder, resucitó al tercer día. ¡Aleluya! Oh Dios, tú eres mi Dios, por ti madrugo, mi alma está sedienta de ti, mi carne tiene ansia de ti, como tierra reseca, agostada, sin agua. ¿Cómo te contemplaba en el santuario, viendo tu fuerza y tu gloria? Tu gracia vale más que la vida, te alabarán mis labios. Toda mi vida te bendeciré y alzaré las manos invocándote. Me saciaré de manjares exquisitos y mis labios te alabarán jubilosos. En el lecho me acuerdo de ti y velando medito en ti, porque fuiste mi auxilio y a la sombra de tus alas canto con júbilo. Mi alma está unida a ti y tu diestra me sostiene. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Subió al árbol santo de la cruz, destruyó el poderío de la muerte, se revistió de poder, resucitó al tercer día. ¡Aleluya! ¿Cómo brilla la cruz santa? De ella colgó el cuerpo del Señor y desde ella derramó Cristo aquella sangre que ha sanado nuestras heridas. ¡Aleluya! Criaturas del Señor, bendecid al Señor, ensalzadlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendecid al Señor, cielos, bendecid al Señor. Aguas del espacio, bendecid al Señor, ejércitos del Señor, bendecid al Señor. Sol y luna, bendecid al Señor,
astros del cielo, bendecid al Señor. Lluvia y rocío, bendecid al Señor. Vientos todos, bendecid al Señor. Fuego y calor, bendecid al Señor. Fríos y heladas, bendecid al Señor. Rocíos y nevadas, bendecid al Señor. Témpanos y hielos, bendecid al Señor. Escarchas y nieves, bendecid al Señor. Noche y día, bendecid al Señor. Luz y tinieblas, bendecid al Señor. Rayos y nubes, bendecid al Señor. Bendiga la tierra su Señor, y lo ensalce con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendecid al Señor. Frutos de la tierra, bendecid al Señor. Manantiales, bendecid al Señor. Mares y ríos, bendecid al Señor. Cetáceos y peces, bendecid al Señor. Aves del cielo, bendecid al Señor. Fieras y ganados, bendecid al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Hijos de los hombres, bendecid al Señor. Bendiga Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendecid al Señor. Siervos del Señor, bendecid al Señor. Espíritus justos, bendecid al Señor. Santos y humildes, bendecid al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendecid al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Bendigamos al Padre, al Hijo y al Espíritu. Ensalcémoslo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo. Alabado, glorioso, ensalzado por los siglos. Bendiga la tierra su Señor, y lo ensalce con himnos por los siglos. ¡Cómo brilla la cruz santa! De ella colgó el cuerpo del Señor, y desde ella derramó Cristo aquella sangre que ha sanado nuestras heridas. ¡Aleluya! Resplandece la cruz santa. Por ella el mundo ha obtenido la salvación. La cruz vence. La cruz reina. La cruz aleja todo pecado. ¡Aleluya! Cantad al Señor un cántico nuevo. Resuene su alabanza en la asamblea de los fieles. Que se alegre Israel por su Creador, los hijos de Sion por su Rey. Alabad su nombre con danzas, cantadle con tambores y cítaras, porque el Señor ama a su pueblo y adorna con la victoria a los humildes. Que los fieles festejen su gloria y canten jubilosos en filas, con vítores a Dios en la boca y espadas de dos filos en las manos, para tomar venganza de los pueblos y aplicar el castigo a las naciones, sujetando a los reyes con argollas, a los nobles con esposas de hierro. Ejecutar la sentencia dictada es un honor para todos sus fieles. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.
resplandece la cruz santa. Por ella el mundo ha obtenido la salvación. La cruz vence, la cruz reina, la cruz aleja todo pecado. ¡Aleluya! Escuchemos de la carta a los Hebreos en el capítulo 2. Atención, hermanos. Vemos a Jesús coronado de gloria y de honor por haber padecido la muerte. Así, por amorosa dignación de Dios, gustó la muerte en beneficio de todos. Pues como quisiese Dios, por quien y para quien son todas las cosas, llevar un gran número de hijos a la gloria, convenía ciertamente que perfeccionase por medio del sufrimiento al que iba a guiarlos a la salvación. Contemplando la cruz, San Andrés de Creta nos hace verla. Mira a Cristo crucificado. Sin la cruz, Cristo no hubiera sido crucificado. Sin la cruz, aquel que es la vida no hubiera sido clavado en el leño. Si no hubiese sido clavado, las fuentes de la inmortalidad no hubiesen manado de su costado la sangre y el agua que purifican el mundo. No hubiese sido rasgado el documento en que constaba la deuda contraída por nuestros pecados. No hubiéramos sido declarados libres. No disfrutaríamos del árbol de la vida. El paraíso continuaría cerrado. Sin la cruz, no hubiera sido derrotada la muerte ni despojado el lugar de los muertos. Y con este tiempo de Pascua sí que ya comprendemos mejor la gloria de la cruz. Jesucristo crucificado, su trono, la cruz, es la gloria. Lo he glorificado, dice Dios, eso. Lo he glorificado en la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Aleluya, aleluya. Porque con tu santa cruz redimiste al mundo. Aleluya, aleluya. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Aleluya, aleluya. Tu cruz adoramos, Señor, y tu santa resurrección alabamos y glorificamos. Por el madero ha venido la alegría al mundo entero. Aleluya. Bendito sea el Señor Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David, su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian. Ha realizado así la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham, para concedernos que, libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos, les sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tiniebla y en sombra de muerte, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Tu cruz adoramos, Señor, y tu santa resurrección alabamos y glorificamos. Por el madero ha venido la alegría al mundo entero. ¡Aleluya! Oremos a nuestro Redentor que por su cruz nos ha salvado. Digámosle confiados, por tu cruz sálvanos, Señor. Todos, por tu cruz sálvanos, Señor. Hijo de Dios, que por el símbolo de la serpiente de bronce sanaste al pueblo de Israel, protégenos hoy de las heridas del pecado. Por tu cruz sálvanos, Señor. Hijo del hombre, que fuiste elevado en la cruz como la serpiente fue elevada por Moisés en el desierto, elévanos hasta la gloria de tu reino. Por tu cruz sálvanos, Señor.
Hijo unigénito del Padre, que ha sido enviado al mundo para que todo el que crea en ti no perezca, concede la vida eterna a los que buscan tu rostro. Por tu cruz, sálvanos, Señor. Hijo amado del Padre, que ha sido enviado al mundo, no para condenar al mundo, sino para que el mundo se sea salvado por ti, concede el don de la fe a todos nuestros familiares y amigos para que obtengan la salvación. Por tu cruz, sálvanos, Señor. Hijo eterno del Padre, que viniste a prender fuego a la tierra para que el mundo entero ardiera, haz que vivamos de acuerdo con la verdad y lleguemos a la luz. Por tu cruz, sálvanos, Señor. Preséntale al Señor la súplica que tienes en tu corazón en este momento, para que la cruz del Señor te haga ver la luz. La cruz de nuestro Señor resucitado te hace ver la luz que hay detrás de cada acontecimiento que vas a vivir hoy. Por eso digamos, por tu cruz, sálvanos, Señor. Pidamos ahora al Padre que venga al mundo su reino. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy, perdona nuestras deudas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Jamás nos dejes caer en la tentación y líbranos de las acechanzas del maligno. Señor Dios nuestro, que has querido salvar a los hombres por medio de tu Hijo muerto en la cruz, te pedimos, ya que nos has dado a conocer en la tierra la fuerza misteriosa de la cruz de Cristo, que podamos alcanzar en el cielo los frutos de la redención. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Que tu resonancia en el lugar de los comentarios nos deje ver, como que haga resplandeciente en ti lo que el Espíritu Santo te ha comunicado en la oración. El Señor esté con ustedes y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y los acompañe siempre. La alegría del Señor sea nuestra fortaleza. Podemos seguir en paz. Aleluya, aleluya. Demos gracias a Dios. Aleluya, aleluya. Miro a Jesús. Miro la cruz, miro la cruz, y allí muero yo. No lo olvides hoy, Jesús, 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 mil veces y más, en todo momento y en todo lugar donde estés hoy, unidos en el amor de Cristo que resplandece en la cruz, en el amor de María al pie de la cruz, de San José que intercede por nosotros. Tu cruz, Señor, nos hace ver la luz.